marche, Félix. Fusil en bandoulière, aux aguets, à l'affût, ses chiens autour de lui. Il s'en moque, Félix, de ce que l'on peut penser de lui. Il n'a qu'un ciel, qu'une terre, qu'un rêve, celui de son pays. La frasa que m'a lo mei tocat d'eth es lo biais de començar las letras quan escriu a quauqu'un que ne lo coneish pas, que comença en disent « Inconnu de vous comme je suis ». Félix Arnaudin, en un mot. Bon, pour moi, c'est un maître, c'est sûr. Il a bercé mon enfance. Une personne passionnée, avec quelques contradictions, qui vit une grande passion amoureuse. Un rêveur, un amoureux de la nature et un artiste. C'est un témoin qui, en permanence, cherchait à soumettre la réalité à son imaginaire. Félix Arnaudin, c'est, comme il se définit lui-même, le possédé de la lande. Il est complètement habité par ces paysages infinis, mais c'est aussi derrière ça la quête d'une civilisation qui est en train de disparaître. I a tot un ligam afectiu hòrt suu territòri que contunhi de partatjar jo tanben e coma hèra de monde aquí. Qu'hèi avançar le fotografia. E urosament qu'a hèit imatges deu país e de mon país. E aquò que la remercii hòrt. Autrament, l'auri pas vist, lo mon país.